Dalan, kinapudno ken biag. Nainbag nga oras ti amin papagayam, intay ibasa ti umuna a Korinto, Kapitulo 9, versikulo 20. Nabara ko ma ti panagiinayat yo kas agkakabsat kan Kristo. Kat naraggat kayo amang ipakita iti panagraam yo iti maysa kan maysa. Papagayam, intay denggan ti maysapay apakasaritaan. Ama itampok diti programa tayo. Dalan, kinapudno ken biag. Oy, Ted, agsarita taman. Apay, Manong. Nagkunakan ka nga i-chat mo ni Charmy, ha? Ha? Awanan kakit di itibain. Ne, apay dumanog kalatan ngay. Amom nga agar-ara maki ni Charmy? Ngam i-chat mo pa ilang? Ti kunam siguro. Gaputain na una ka. Saan ka alabanan, ha? Ay, sumardon kayo ang kabsat! Saan kayo aga pa? Lakay! Umay ka man dito! Ay, nangayab kami ni Titanod ang naganawa kada Vince ken Ted. Jakon maanawa ida, talakaya kaon. Aging ga kadiita ababaroda kat agap-apadalata? Ay, dandani inal daw Ay, Itay, nagdinanog da. Amuda nga umay ka, isuapi manaw dadagaws. Kat napananda nga rodan. Yakam mo ay na, mapandaman a ginuman na. Ay, nakarkaro man ang agulo ti mapasamak no sumangput na dito'y balay. Isumat lagayam nga abot-abot dayta sa wali a diding. Saan min nga mo ti aramiden mi kadagita kakabsat mo, anak ko? Ay. Tila pagap-apaan da. Basit labanag, padakalan da. Ado'y paitiin na po'y, mangan ka. Nagawid ka din day, Vince. Na, Vince kung kunamlatan kat manong mo day jay. Awan ti kabsat ko abastos. Kaano kayo kadiayang agkapyang agkabsat? Iti uray kaano man. Saan ang mapasamak dayta, nanang? Sika ti ububing, sika kumanti agpasensya ka ni manong mo. Gaputa siyak ti ubing? Saan ang mabalin? Asyaklatan ti agpaspasin siya? Bakit kanla kay kamid kanitatangyaw? Agbalbaliw kayo kumamutan. Ne, apay asyak ti pangibagaan yo iti kasta. Dayjay a Vince ti pangibagaan yo. Ay, manang. Vince, nasaya atay may ka dito'y balay. Nabartag kan samot. Ako nakainom aklat basit. Apay anaginom ka manan. Manan? Itaklangan na ginom, manan. Ngala, ingka maturog, tapno mausawan ka. Kalpasan na, agsarita ta. Anya manan ti pagsaritaan taya. Kung tanak ka di manan, manan. Panagsasik ka manain. Naska namang tangdan tayo iti katulungan tayaw. Ibagam ken ni Vince, taumay naktulungan nga agtalon. Apay asyak laang ti mapatpatudon. Amumait, asaan na akaimaan ti agtalon. Tadya agmaneho iti tricycle ti kayat na. Rumbeng laang nga rod, ako kwakto laang ti talon. Ipatawid yu laang kanyak. Pati ka ditawid yaw kat pagapaan nyo pa'y. Kat no nagsadot day Vince, di na pa'y kayat abumaddak dito'y talon. Isu ati laang ipatawid yu kan kuana, kat ti tricycle nga ipaspasada na. Aldaw kaya man, manang. Nagawid ako na. Saan ka pa'y nga gawid? Tagsarita tapay. Anya man ti pagsaritaan taya. Di ka na yun, apanagap-apayo kan ni Ted. Isumot nga min, manang. Kanayon nakarurudan. Noon niya ti jakayat, isumot ti aramidan na. Sika ti inauna. Sika kumamot din ati makaamong agpasensya kan kuana. Kanayon lata na siya. Amukmat ket, nga isulat ta ti ayunan nyo. Saan ka nga agsao iti kasta, Vince? Rumbeng agdinanggay kayo kan ni Ted. Kat agtinulong kayo, gapo tada kayo ti kadkadwa dananang kantatang ijibalay. Nangatukid di ati pride day di atao, manang. No adaman nas ka na bagbagaam, iso, sana siya. Bakit, ayan nga idagiti agkabsat. Inayabak mo't idan. Amumod asandang agsango ang mga dagijay.
Aga padalakit day dito'y sangwanan tila misaan. Ay, Maanawam nga raw, nagdinanog da. anyamit ten dagita nga anak ta. No panagbuyay ti tibay, saan ama pan di jay salas di maysa, no adda jay maysa. Saan da mabalin nga agsabat dito'y balay, ta sigurado nga aga padamanan. Makapakapso ti kasta a sitwasyon. Sana naragsak ti pagtaengan, no agap apa dagiti bumalay. Mangantakit din. Barang umay ni Ted, no makita na nga awan dito'y ni Vince. Hey! Hey! Ted! Aksarita taman! Agar arado ak akikitaam. Awan oras ko kan ka. Isartang mo ha! Tagsarita ta! Na, taasino ka kuma? Hoy! Ibagaklaan kan ka ha? Asaan mo ang mabalin at agikwain daytoy adaga? At damot bingay ko ditoy. Naglaing kan. Kunamlan asino kang agsasaw. Di kan tupay pulos tumapog dito'y taltalon. Ibagamkit din arumbang ang maibingayan ka. Anya? Pulos nga awan mabingay mo. Tandaanam dayta. Dakay, iranrantan samot ni Vince apagunguron di tricycle. Itay payakas ta. When nga raw, pinakman ka sarita. Adan sa manan nakasairan tirik nana. Anyamot daytoy ataon. Rengrengen na datao nga aging inana. Alahain ka bagaan, takababain ka dagiti karuba. Muwan, bakit? Vince, hindi pa man day ta motor. No saan ka nga agbiyahe? Kagura kayo amin dito'y balay. Tanya man ti pagkaskas ta amaya. Amok, nitid lang ti paborito yung anak. Iso amin ti pangipatawidan nyo iti daga. Itid yung amin kankwanan. Ted, anak ko, awan mo't laang ni manong mo. Rabi iunay yan. Awan bibiyang ko iti dayjay a tao. Di uray saan nga agaw-awid. Ay, madanag anak, jak makaturog. Apay ngamin aya panunutan nyo. Nataanganan dayjay. Amunan ti agawid. Padasa man nga awagan ni manang mo no nagawid iti balayda. Awan lod ko. Awan mo't ngamin cellphone bikan itatangyaw. Ay, inakit din maturog. Sige, taurayak ni manong mo. Idinaawat ko jay text ti karuba. Imaya ko na dagos dito'y balay tatang. Anya-aya tinapasamak. Duan arabi asaan ang nagaw-awid ni Vince. Anya? Taapay! Ay, jak man amaw. Nag-report kayo ko man iti pulisya ah. Saan mi nga amo ti aramidan, may? Kat ni Ted, ayan na. At dayjay kalapaw na ijay talon. Saan pa'y mat ang nagaw-awid dito'y balay? Ay, unay matanda giti dua. Imbis nga agsinakit dakuma. Insan Ted, Almira, si Kamot Gayam. nagapuak namin di taili. Kat ada na damag ko may papan ka ni Vince. Apay nga umay mo pay lang ibagaday ta kanyak. Awan bibiyang ko iti dayjay a tao. Ha? Kabsat mo? Saan mo akayat apakibyangan? Di nagtupay kayat nga ibilang akabsat. Ay, unay kayon. Nagkarumutan ti sakit tinakam mo ka ni manong mo. Basol na ah. Ibagam to kada antikan, uncle. Nakita ka no dagiti pulis ti tricycle na ije deraas. Anya? Ngam mapukpukaw di motor na. Ti damag, amangan no kinarnap da. Uso nga minti kasta ita dito'y lugar tayo. Siya kunti umay nang idanon day tana damag ko ije ili anti. Tay di imbagak ka ni Ted. Kasla, awan laang mo't kankwana. Ay, anyang atanti na pasamag ka ni Vince. Day-tay tati saan tayo nga amo, ante? Hindi manang mo, tinapan nang i-report ijay police. Ante, apay akas din ni Ted. Kasla, kagura na unay ni Manong Vince. Ay, Jackman amo, kasta da nga kabsat. Agin ginura da nga main. Taapay aya, ante. Ay, hindi pa ikat kastadan balasang ko. Jackman amo, no dumteng tupay ti kanito, ama sursurod ang ipatag ti tunggal maysa.
Adamay sa atao ang nakasarak ka ni Vince nga kakabsot ija igit ti kalsada. Kat iso tinangitaray kan kwa na ija ospital. Ay, imbagla ang nasaya at dayta tao. Iso anas kan ang mapantayo itamat lang iti ospital nga ayan na. Wala, mapantayaw. Saan tayo mabalin na baybayan ti kabsat yaw? Ninsamat ka dayta si Mangpat. Ay, iso, nagnadita kusina. Nakita na kangamain. Ay, abakman. Ted! Umay ka man dito'y salas! Ted, anak kao. Ay ayaban na ka ni Manang Mao. Umay ka na. Apay Manang. Ted, nangag mo ka di dyan imbagak ka ni Tatang. May papan ka ni Vince? Kasapulan na ka no ti Dara. Ag-donate ka di para kan ko na. Manang. Ita amarukod ti panangipatag mo iti kabsat mo, Ted. Insan, kumusta ang tirik na? Nakapsutak pa lang, insan. Siyak ti agbantay kan ka ita. Nagyaman na ka. Ay, wan gayam. Nasalinan ka iti Dara. Diyaka mo na niya tinapasamak kanyak. Kinarnap dati motor mo, insan. Kat tidakas na, dinangranda ka. Malagip ko. 5 banak namin. Kunak no agmay-may sa laing di tao. Adudagayam. Inambundak. Aging gaanawanan kitipuot. Ala, agpapigsa ka, insan. Kat inton sumaruno, agan anad kanton. Numabalbalin, saan kan nga agbiyahe iti rabii. Jak lang namin kahit agtalinay di balay kat. Taapay. Agapa kami lang kinited. Ay, unay kayon. Agkabsat kayo. Ngam saan kayong agkinaawatan? Nagduma ti ugali ti tunggal may sa kada kayo. Katnas kan laeng nga agkinaawatan kayo. Pakibagayan nyo ti tunggal may sa. Agpinasin siya kayo. Takas-takat nga ron ti agkabsat. Agsinakit kayo kuma. Di mo nga minamuti ugali day dya tao. Uwan, adda ti madi nga ugali na. Ngam adamat madi nga ugalim. Day tatipod no insan. Kat anya ti makonam ita. Tagapuken kwa na. Nasilpuan ti biyag mo. Anya ti kahit mga sawan. Isu tinangidonar iti Dara para kan ka. Anya? Imposible. Insan, manungaal daw kang rabii, nga iso tinang banbantay kan ka diti ospital. Binaybayan na pay lang di taltalunan na para kan ka. Ita, damagak man kan ka. Dakes kadipay ti ugali dayjay akabsat mo? Nanang, saan ka di nga itati panagawid ni Manong Vince manipod ospital? Ay, uwan anak ko, napaninruar ni Manang mo. At da pinartik ang manok. Ilutom, tasidaan na. Ha? Para kan kwa na dayta? Unanang, tarakan ko dayta iji kalapaw. Amok akasapulan na, tapno nabit a pumigsa. Ay da, nagsaya at man dayta na panunot mo anak ko. Agyaman na. Itahak lang nga makapangan itinasayata, nanang. Sigurado ang nabiit ka pumigsa no aduti ka ng anak ko. Manok ni ading mo ated dayta apin artina. Kat impan na dito ibalay, tapno si daem ka no. Ne, nagsaya atin day jakabsat ko, nanang. Idi paibot ngamin ang nasaya at anak ko. Dagit ilaang made iti makitkitam. Bayan nyo, ikarigatak ti mapan iti talon, nanang. Anya ti mapan mo aram iden ijay. Surprisaak man ni Ted. Ipakita ka na pigsakon. Ay na, saan mo ang mapanapaan man ang jakabsat mo, anak ko? Ni nanang met. Dakas lahat at ipagkitkitaan na kanyak. Ay, saan mat? Saan ako nakasidi, nanang? Nakaamiris akon. Saan pa'y mat namin analpas ti panaggagapas mi insan? Iso ka na yun nakpailaan dito'y taltalon. Agpapada tayo na. Ha? Insan, kita ang di ka sumungan. Agpilay-pilay mat amagmag na.
kasla ni Manong ko, Vince. Ay, Juan, isungag pa iso. Nakasarukod pa ilaang. Ay, Vince! Ada kami ditoy! Mabit lang, inaktulungan. Oh, kumusta ka nga, ading ko? At pagapas akon, Manong. Aya, nakita nga rod. Kat nagbubunas dagiti pagay amulam. Marigatan kapailang amag na. Imay kapailaan dito'y talon. Ay, ading ko, nagyaman akin ka, ha? Tain salbar mo tibiyag ko. Oh. Ne, inarakop nakmaten, Manong. Apay, saan na mabalin? Thank you, ha, ading Ay, ko. sus! Nagmayat kayo mo tanakit kitaan. Jack lang na itugot yung cellphone ko ka. Tapicturan kayo kung mga ginin narakop. Mayat nga i-post ijay Facebook. No adaman nasken nga agdinnanggay, dayta kat dagiti agkakabsat. Agsisinakit tayo kuma, katliklikan tayo ti makiapa. Papagayam, ditan tinagibusan ti maisapay apakasaritaan, ana itampok diti programa tayo. Dalan, kinapudno ken biag. Insurat para iti radyo ni Elena Nudo, iti direksyon, Virgie Paclay. Musika kan computer recording technician, Dante Martinez. Sound effects, Joffer Anas Basit. Isagsagot kada kayo, ti MPBC Drama Production Center, iti DZWT 540. Kanda ito'y nga istasyon. Agyaman kami itin kay panangtarabay, na inbag nga oras kada kayo amin.